Oh, Motlogolo, ke eng ke di homework? Eya malome, ba re file homework kwa sekolong and ya ntshwenya ba kgopela thuso ya lena. Motlogolo, skwa wala malome ona ke tla go thusa. Wena o ka ra swena motlogolo wa ka we. Nna kwa sekolong ka nako ke sa tsena sekolo. Ge ba re file di homework, ba re di fe batswadi. Ba re thuse kwa gae. Nna e be ke thusa batswadi ba ka. Be ba sa thuse nna be ke thusa bona. A ya kgona malome? Ya kgoneha motlogolo. Kwa sekolong motlogolo be ke phasa. Be ke phasa go phasa. Ke phasa ka di level 8 motlogolo. A e bitsa ke extension. Be ke phasa motlogolo. Malome sona ka thusa ka homework ya ka ya spedi. Ba re file dema ba re di felletse. A go di ba le dema tse eng go thusa ka tsona motlogolo. Sa mathomo se re pudi ya ja leotja. Ya feta jaaka juice motlogolo. Ya feta jaaka juice. Sa bobedi sa re monna ke nku. Bušeletša motlogolo. Sa bobedi se re monna ke nku. Ga ra dilo fetoga pudi. Jesu! Sa boraro se re nonyane phaku-phaku. E botse ka 6 guy. Jesus is Lord! E botse ka 6 guy motlogolo. Mose malome nna ka di tseba. La sa bele re le phasa ka level 8. Be ke re reša motlogolo. O fitlho ba botse kwa sekolong motlogolo gore bo thuša ke nna. Ragolube aka Mr. Handsome. Oh, ke tla ba botsa malome. Ke tla go thuša ka homework e nngwe le nngwe motlogolo. E ka ba maths goba English. Gape English is my second hand tongue. Ra gore ke leleme la ka la bobedi motlogolo. Batlogolo Ragolo Baile motlogolo la botlhano le lengwe le le lengwe le re bogeng every Friday we drop. It's motlogolo re ba di Subscribe. subscribe. Dabo.